Entonces, si está listo, acompáñeme por favor en Romanos capítulo 12, verso 2. So if you're ready, come with me to Romans chapter 12, verse 2. Orando a Dios, le pedí una palabra Praying to the Lord, I ask for a word para terminar este año to be able to end this year y estar bien preparados para el siguiente año que viene. and to be very prepared for the upcoming year. Y Dios me dio este mensaje: And God gave me this message. conformes, pero nunca conformados. It's conformed, but Conformes, pero nunca conformados. never conformed. No, parece. A ver, se los voy a Similar. All right, traducir we're going to a los que hablan translate inglés. it for the people in English. Siempre debemos de estar agradecidos So we always need to be thankful, y nuestro corazón debe de ser el corazón de Dios. and our heart should always be thankful for the Lord. Pero nunca debemos de vivir conformados. But we should never live conformed. Amén. Amen. Romanos capítulo 12, verso 2. Romans chapter 12, verse 2. Le pido por favor que me acompañe en su Biblia Please follow me along with your Bible. y le voy a pedir que todos vamos a leer en voz alta. And I'm going to ask everybody to please También los pray que out leen loud. en inglés. Even if you read in English, Spanish, just read along with me out loud. Romanos capítulo 2, verso 2. Romans chapter 12, verse 2. Lea fuerte conmigo. 1, 2, Ready? 1, 3. 2, 3. Do not conform to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Then you will be able to test and approve what God's will is, His good, pleasing, and perfect will. Dice, no os conforméis a este siglo, It says, don't conform yourselves to this time, sino transformaos por medio de la renovación de vuestro entendimiento, but be transformed by the renewing of your mind. para que puedan comprobar cuál es la buena voluntad de Dios, Then you will be able to test and approve what que God's es will is, agradable y perfecta. which is good and pleasing. Quiero leer la versión, La Pasión, I want to read the Passion la version. misma cita. The same Dice así, ponga atención. scripture. Dejen de imitar los ideales It says, stop imitating the ideals y opiniones de la cultura que los rodea, and opinions of the culture that surrounds you, pero sé transformado internamente a través del Espíritu Santo but be transformed internally by the Holy Spirit de una forma total en tu manera de pensar. in a total way of your of thinking. Esto te empoderará para discernir la voluntad de This Dios will empower you to discern the will of God mientras vives una vida hermosa, while you live a beautiful life satisfactoria y perfecta a sus ojos. that is satisfactory and perfect in His eyes. Di conmigo, no debo de conformarme. So say with me, I should not be conformed. El conformismo es un problema que está muy arraigado en la cultura hispana Conformity is something that is very rooted in the Hispanic people. y está arraigado en muchas maneras. And it is very rooted in many ways. Te hace estancarte en la vida It makes you be stagnant in your life, y te hace vivir de una manera and mediocre. it makes you live in a mediocre way. Te hace vivir estancado. It takes you to live stagnant. Y la gran mayoría de las And veces the most of times no nos damos cuenta cuando nos hemos conformado we can't tell when we've been conformed en lo que estamos viviendo, en el tiempo que estamos viviendo. in the time that we're living. Cuando nosotros estamos estancados So when we are stagnant, es porque surge un instinto de supervivencia básica. it's because of a basic survival instinct emerges. Forma un pensamiento o un raciocinio It forms a thought or a rationality de que tengo que adaptarme para poder vivir. in which it says that I need to adapt myself to be able to live. Y cuando alguien está pasando por una situación difícil, And when someone is going through a difficult situation, cuando está pasando por problemas, when they're going through problems, empieza a conformar sus pensamientos they begin to conform their thoughts para poder sobrevivir en lo que está viviendo. to be able to survive in what they're living in. Una mujer se conforma a lo que está viviendo en casa. A woman is conformed to what she's living at Es home. decir, sus pensamientos se adaptan So her thoughts are adapted a poder sobrevivir en los problemas que está pasando. to be able to survive in the problems that they're No going importa through. que no sea la voluntad de It Dios doesn't matter if it's not the will of God. y que esté lejos del propósito de Dios para su And vida, that she's far from the purpose of God for her life. pero tiene que hacer lo que tiene que hacer But she para needs- poder But she sobrevivir. needs to do what she needs to do to survive.
Cuando nosotros comenzamos a pensar de esta manera, And when we begin to think this way, vamos a vivir estancados. we will live as stagnant. Entonces el conformismo se presenta And so conformity is presented detrás de momentos difíciles y dolorosos. behind difficult and painful times. Es la consecuencia de traumas en el alma que una persona tiene, They are the consequence of traumas in the soul that a person has, precisamente por lo que ha pasado en su vida. precisely by what they've gone through in their life. Un ejemplo de eso es la violencia familiar. An example of this is domestic violence. Cuando una mujer When a woman o un hombre ha sufrido de violencia or a familiar man has suffered from domestic violence o de abuso en la familia, or of abuse in the en family, las diferentes formas que pueden in the existir, different forms that can exist, se va conformando en la vida they start conforming in their life, y las cosas que hace and the things that they do, las hace porque sus pensamientos se adaptaron they do them because their thoughts have adapted a themselves vivir en medio del dolor, to live through the pain, en medio del temor a la violencia. to live through the fear of violence. Es decir, un hombre o una mujer toma decisiones So a man or woman take decisions por los traumas que ha pasado en la vida. because of the traumas that they've gone through in Esto their no lives. quiere decir, esto no sucede solamente en las mujeres, And so this doesn't happen just in women. también en los hombres. It also happens in men. Hombres que han sufrido mucha violencia de sus padres Men that have suffered a lot of violence o de las through their personas parents, que los crearon or through the people that raised them en la ausencia de sus padres. in the absence of their parents. Entonces la manera que ellos piensan, And so the way in which they think, la manera que ellos viven, the way in which they live, la manera de educar a sus hijos the way in which they educate their children o de no educar a sus hijos, or don't educate their children, es porque se adaptaron al sufrimiento que estaban viviendo. it's because they adapted themselves to the suffering that they were living. Y entonces todas las cosas que viven y hacen, And so all of the things that they live and do, las hacen en base a esa manera de pensar. they do them based on that way of thinking. Por eso dice la Escritura, cambia tu manera de pensar And so that's why the scripture says change your way of thinking para que cambie tu manera de vivir. so that your way of living changes. Tu manera de vivir no va a cambiar Your way of living will not cuando los change demás cambien a tu alrededor. when those around you change. A veces estamos esperando que los demás cambien. So sometimes we're waiting for the people around us to change. Estamos esperando que la situación cambie We're waiting for the situation to y change. creo que si la situación And I think that if the situation cambia, changes, entonces voy a vivir de una manera diferente. then I will be, live differently. Nunca va a cambiar tu manera de vivir Your way of living is never going to change. y nunca las cosas van a cambiar a tu alrededor And the things around you will never change si tu manera de pensar no cambia. if your way of thinking doesn't change. Porque si tu manera de pensar no cambia, Because if your way of thinking doesn't change, siempre vas a hacer las cosas de la misma manera. you're always going to do things the same way. Siempre pongo este ejemplo. I always put this Tal example. vez es un ejemplo muy simple, Maybe it's a very simple pero example, explica muy bien el resultado. but it explains the result very well. Es como una persona It's like a person que hace un pastel, that bakes a cake, un pastel de chocolate. a chocolate cake. ¿A cuánto les gustan los pasteles? How many like cake? No se haga. Entonces, ¿por qué corre Don't- a la hora don't- que hay pastel? Don't act like that. Don't like you don't. That's why you run when there's cake at Imagínese church. un pastel de chocolate Imagine a chocolate cake, y tiene la receta de la bisabuela. and you have your grandmother's recipe. Se pasó a su abuela, It passed down to from your grandma, después su madre aprendió la receta then your mom, y después usted lo aprendió. and then you learned the recipe. Y esa receta lleva harina, leche, huevos And that recipe has flour, eggs, milk, y chocolate and chocolate. y lo mete al horno. And you throw it in the oven. Y cuando sale del And horno, when it comes out of the oven, ¿qué es lo que va a tener? what is it that's Va a tener un pastel de You're gonna have a chocolate, chocolate cake. el mismo pastel, The same cake, el mismo sabor the same flavor de su mamá, that your de mom su had, abuela that your grandma y had, de su bisabuela. and your great grandma Porque es too, la misma receta. because it's the same exact recipe. Cuantas veces usted haga la misma receta, However many times you make that va a tener recipe, el mismo resultado. you will have the same result. No importa cuánto desee usted, It doesn't matter how un much sabor you diferente. desire a different flavor. usted no puede poner los mismos ingredientes You can't
replace the same poner el ingredients, chocolate, add the y chocolate, después cerrar los and ojos, then close your eyes, cruzar los dedos cross your fingers, y que diga que me salga de fresa, que me salga de for you to say, fresa. let it come out strawberry. Yo strawberry. I creo want que me strawberry. va a salir de I fresa. believe that it's strawberry. Usted puede creer lo que You quiera, can believe whatever you want. pero cuando usted saque el pastel del But horno, when you take that cake out of the oven, usted va a tener un pastel de chocolate. you are going to have a chocolate cake. Y si usted no cambia los And if you ingredientes, don't change the ingredients, siempre el resultado va a ser el mismo. the result will always be the same. Entonces, cuando nuestra manera de pensar cambia, And so when our way of thinking changes, la manera en que nosotros hacemos las cosas, the way in which we do things, ponga atención en please esto, pay attention. va a cambiar las circunstancias en las que yo estoy It'll viviendo. change the circumstances in which I'm living. Hay quien está esperando que las cosas cambien, So there are people that are waiting for things to change, tener un tiempo propicio, to have a perfect time que las cosas cambien en el país, for things to change in the country, que la situación cambie en mis so finanzas, that the situation changes in my para finances, entonces hacer algo con mi vida. to then do something with my life. Nunca las circunstancias van a cambiar. Circumstances will never change. La Biblia dice que el mundo irá de mal en peor. The word says that the world will go from bad to worse. Pero si mi manera de pensar cambia And so if my way of thinking y changes, las cosas que yo estoy haciendo cambian, and the things that I do change, entonces van a cambiar las circunstancias en mi vida. then the circumstances will change in my Voy a life. tener un resultado diferente. I will have a different result. Ya no depende de lo que viví en mi pasado. And it won't depend on what I lived Es in my decir, past. que tu futuro no depende del contexto de tu vida. So your future will not depend on the context of your life. No depende si alguien estuvo contigo, It won't depend on if someone was O with te you abandonaron, or if you were abandoned, si fuiste un hijo deseado If you o un were hijo no a deseado, desired or undesired child. si tuviste las oportunidades para poder tener una buena educación, Maybe if you had the opportunities to have a good education. no importa nada de eso. None of that matters. Cuando tu manera de pensar cambia, When your way of thinking changes, entonces tú vas a hacer un cambio en tu vida. then you will make Amén, a change dale in un your life. aplauso al Amen. Señor. Give an applause to them. Entonces, la violencia familiar And so family violence, domestic violence, cambia o marca la manera de pensar de una persona. it marks a person's way of thinking. También cuando alguien ha vivido o ha crecido en la pobreza, Also, when a person has grown up O en la and lived in miseria. poverty and misery, no importa si ahora tiene, it doesn't matter if now you have siempre money. en su mente va a ser pobre. Always in your mind you will be poor. No importa que ahora tenga It dinero. doesn't matter if now you have money. En otras palabras, In other words, hay quien no se come un plátano por no tirar la cáscara, there's people who don't eat a banana because they don't want to throw the peel porque away. cree que si tira la cáscara Because they think that if they throw the peel away, se va a ser pobre. they're gonna be poor. Y la pobreza no está en tu cuenta de banco. And poverty is not in your bank La account. pobreza no está en tu cartera. Poverty is not in your wallet. La pobreza está en tu manera de pensar. Poverty is in your way of thinking. Y cuando tú te aferras a esos And pensamientos when you hold on to those thoughts en los cuales creciste in which you were raised, y todas las cosas que tú hiciste para poder sobrevivir, and all of the things that you did to be able to survive, o cuando tú recuerdas todo lo que mamá hacía or when you remember everything that your mom had to do para poder alimentarte a ti y a tus to be able to hermanos, feed you and your children, cuando tú recuerdas todo lo que you tu and your papá siblings, hacía and you remember everything that your dad would para do poder pagar las cuentas, to be able to pay the rent, a veces de una manera legal y a you know, veces sometimes ilegal. legal ways and also illegal ways. Y cuando nosotros continuamos con esos And pensamientos, when we continue with those same ways of vamos thinking, a seguir viviendo en la misma miseria y pobreza We que will- vivieron nuestros padres. we will always continue to live in the same poverty and misery that Es our decir, parents hay did. personas que viven en miseria, So there are people that live in misery, pero hay ricos que son muy but pobres. there are rich people that are very poor. Porque la riqueza no depende de tu cuenta de banco. Because richness is not it's not about the bank account. Todavía sigue desvelado por el bebé. He still he still hasn't slept because of the baby. Su cuerpo está aquí, pero su His mente está body's here, but his cansada. mind is tired. Imagínese si pongo a Alexa a traducir. Imagine if I put Alexa to translate. Entonces la pobreza está en la manera de pensar. So poverty is in your way of thinking.
Y cuando nosotros cambiamos, And when we change, vamos a vivir de una manera we diferente. will live in a different way. También la ausencia o el abandono de los padres Also, the absence and abandonment of parents. marcan la manera de vivir de una persona. They mark a person's way of thinking and living. La desintegración familiar, Family disintegration. las cosas que hay detrás de un divorcio, The things that go on from a divorce de un fracaso financiero, or a financial failure, de una traición o infidelidad. of a betrayal or infidelity. Una persona se forma una manera de A pensar person forms themselves a way of thinking. y una mujer comienza a pensar que todos los hombres son iguales. And a woman starts to believe that all men are the same. Y si tuvo un divorcio y comienza una nueva relación, And if she has a divorce and she starts a new relationship, la nueva relación o el nuevo matrimonio tiende a fracasar. the new relationship or the new marriage also tends to fail ¿Por qué? Porque él o ella está pensando because he or she is thinking y actuando de la misma manera, and acting the same way, aunque no es la misma persona even though they are not the same people y las circunstancias no son las and the mismas, circumstances aren't the same. pero la manera que se formó de hacer las cosas But the way in which they thought to do things va a hacer que esa relación fracase una y otra vez. will make the relationship fail once and over again. Detrás de una crisis financiera en el país, After a financial crisis in the country, mucha gente habla de una crisis a financiera. lot of people speak of a financial crisis. Hay personas que dicen, yo sé lo que es vivir en la pobreza. There's people that say, I know what it's like to live in poverty. Sé lo que es vivir en medio de la pobreza. And they say, I know what it's like to live in poverty. Y no es cierto. But it's not true. Sabe ser pobre You know how to be poor. porque toda su vida pasó carencias Because all of your life you y went sabe through lo lack. que es sufrir And you know what suffering y is. sabe cómo es And limitarse. you know what it is to limit yourself. Sabe cómo es dejar de comer a veces porque no hay You know dinero. what it's like to not eat sometimes because there's Pero no money. una persona que sabe vivir en una crisis, But a person that knows how to live in a crisis que sabe vivir en un tiempo de escasez y pobreza de la and nación, that knows how to live in a time of scarcity in the nation, no es porque se acomode a lo que los demás están it's viviendo not because they fix themselves to whatever y haga everyone las else is cosas que living, los demás hacen para sobrevivir. and because they do the things that other people are doing Por to survive. ejemplo, el año pasado, So, for example, last si year, mal no recuerdo, if I remember correctly, en México, en Acapulco, in Mexico, Acapulco, pasó un gran huracán que devastó todo el puerto. there was a great hurricane that happened that destroyed the whole port. Y entonces todo lo que se veía And so everything that you could see no solamente era la destrucción de la ciudad, was not just the destruction of the city, sino sacó lo peor de la but gente. it took out the worst of people. Literalmente toda la gente comenzó a saquear todo. The city, literally, everyone started to loot the entire Las tiendas eran stores. saqueadas The stores were looted. y cualquiera podría decir, bueno, es que tenían hambre y tenían And necesidad. anybody could say, oh, well, it's because they were hungry and they had need. Pero también saqueaban las tiendas de But they electrodomésticos. would also ransack Se llevaban la electronic stores. televisión de 100 They pulgadas would take that 100-inch flat screen y luego TV. niños, jóvenes y ancianos. And kids, adults, and elders. Todo era robar y saquear Ev- las casas que estaban vacías. Everything was, let's go loot and ransack the empty houses. ¿Por qué? Why? Porque tenían que sobrevivir en Because- medio de la situación que vivían. Because they had to survive in the situation that they Y were living tenían in. que And adaptarse. they had to adapt Y themselves. de que me roben, You know, and instead of me getting robbed, a robar a otro I'm gonna y go que rob mis hijos coman, so that my kids can eat. mejor robo al otro y que mis hijos tengan It's better alimento. for me to rob and so that my children can Y have eso es stuff to eat. conformarse, And that is to conform que tus yourself, pensamientos se adapten that your thoughts be adapted al tiempo en el cual tú estás to viviendo. the time in which you're living. Hay gente que sufre de la inseguridad There are people that suffer from insecurity y del crimen que la ciudad o la nación está pasando. and also the crime that the city is going through. Y se adapta a vivir de esa manera. They adapt themselves from living that way. Se adapta a vivir en medio del temor. They adapt themselves to live in the middle Se of adapta fear. a vivir con tantas They limitaciones adapt themselves to live y with so adapta many su estilo de limitations. vida And they adapt their en lifestyle medio de esa in violencia. the midst of that violence. Y muchos, And many, por ejemplo,
entre más violencia hay, For example, the more violence that there is, hay un fenómeno que se dio en la nación, en este país, there's a phenomenon that happened in this country. que cuando había atentados That when there was murder y attempts atentados terroristas terrorist y tiroteos en la and nación, shootings at schools, donde había en las escuelas había tiroteos, when there were shootings at public schools, en las calles había there were tiroteos, shootings out in the street, y eso es violencia y son principados y and that's potestades. violence and that's principalities Pero and escuche strongholds. esto. But listen to this. ¿Sabe cuál es el fenómeno que se formó en la nación? You know what the phenomenon that formed in the nation Que is? entonces se incrementó la compra de armas de fuego. That now there has been a growth in the buying of Todas las firearms in personas, the las country. familias All the que families. nunca habrían pensado tener un arma en su casa. Families that would have never thought to have a firearm at Ahora home. un papá, una mamá Now a mom and a dad, compraron una o varias armas they para have tener en one or casa, many guns to have at home. aprendieron a usar las armas They learn to use the para guns estar listos por cualquier cosa que se presentara. to be able to be ready for anything that can Y entonces come. adaptaron su manera de vivir And so they adapted their way of al thinking problema en el cual estaba pasando. to the problem that was Es happening. decir, no cambió su manera de pensar, And so their way of thinking didn't change. sino se adaptó a la violencia en el que la nación estaba They viviendo. actually adapted themselves to the violence that the city was going under. Una persona que ha pasado por tiempo de enfermedad, de dolor, A person that has gone through a time of sickness and pain, se adapta a ese estilo de vida. they adapt themselves to that lifestyle. Hay personas que la discapacidad There are people that with a disability, no la tienen en el cuerpo, sino en la manera de that the pensar. disability is not even in their body, it's in their way of Por thinking. ejemplo, For example, dice la palabra en el libro de los Hechos, el primer milagro registrado. there are people. Dice en el libro de los It Hechos, says in the book perdón, of Acts. It says in the book of Acts, el primer milagro registrado the first miracle that was registered. era un hombre que era paralítico. There was a man who was paraplegic, Pedro y Juan subían juntos a la oración and Peter and John would go together up to y the entonces prayer. él siempre fue paralítico y siempre pidió limosna. They were always he was always paraplegic, and he always asked for money. Y cuando Pedro y Juan llegaron a la puerta del And templo, when Peter and John came up to the temple, él les pidió limosna. he asked them for money. Y Pedro dijo, And Peter said, no tengo he oro ni checked his tengo pockets. He plata, said, I don't have silver or no tengo gold. una moneda que I darte. don't have a single coin on Pero me. lo miró y le dijo, pero lo que tengo te lo doy. But he looked right at him and said, what I have, Y I en will el give nombre de you. And in the Jesús, name of Jesus, levántate y eres sanado. stand up and you are Jesús healed. te sana. Jesus heals Y you. en ese momento fue sanado. And in that moment, he was healed. Pero el hombre no se levantó. But the man didn't get up. Aunque él había sido sanado Even though he y had la been sanidad healed, ya se había manifestado, and the healing had already manifested Pedro y itself. Juan tuvieron que tomarlo de la mano Peter and John had to hold him by the y hand comenzar a caminarlo and begin to help him hasta walk que sus tobillos se afirmaron, until his ankles were porque él firm, no podía creer que ya hubiera sido sanado. because he could not believe that he had been healed. El poder sobrenatural para sanidad ya se había manifestado, And the supernatural power of healing had already manifested itself. pero él seguía creyendo que era un inválido y que iba a pedir limosna But siempre. he continued to think that he was invalid and he was going to ask for change his entire life. Y entonces, aunque ya estaba sano, And although he was healed, su mentalidad era de seguir pidiendo limosna. his mentality was to continue to ask for change. Entonces, cuando una persona ha pasado por tiempos muy difíciles So when a person has gone through very difficult y times tiempos de enfermedad, and times of sickness, se adapta a eso. they adapt themselves to this. Hay gente que aprende a vivir en el disability, There are people that learn to ¿Cómo es live el- off el- of disability, la disability. incapacidad médica. medical incapacity. Y un momento estuvo Disability. incapacitado o estuvo So a lastimado. person that was, for example, hurt. A ver, agarra esto, por So favor. listen to this, please. Pay attention. Tuvo un accidente tal vez, Maybe you had an o alguna accident, enfermedad, or a sickness se happened. lastimó You got hurt, o está enfermo or you are sick, y entonces tiene una incapacidad and so you have a disability, y comienza a recibir un cheque. and you begin to receive a check, Y no trabaja porque está enfermo, and you don't work because you're sick. pero en un momento recibe la sanidad But
But in a moment they receive the o él va healing, mejorando, or they begin to su feel better, situación médica va their cambiando, medical situation starts changing. pero él prefiere vivir del cheque del gobierno But they prefer to live off the check of the government y estar viviendo limitado en su vida and continue to live limited in their lives que trabajar. than to work. ¿Por qué? Why? Porque si trabajo, Because if I me work, voy a I'm cansar, going to get tired. pero si me hago el enfermo, But if I act like I'm sick, voy a recibir un I'm cheque. going to get a check. Hay personas que viven en la miseria y en la pobreza toda la vida, And there are people that live in misery and poverty porque their viven entire del life welfare, because they live off of porque welfare, viven del desempleo, because they live off of unemployment, porque viven de la ayuda del because they gobierno, live off of the help from the government. viven pidiendo ayuda de iglesia en They iglesia, they go from church to ask y hay for help. muchos And cristianos. there are many Christians. Mire, en las iglesias, Look, in the churches, en muchos ministerios hay ayuda, hay despensas, many ministries alimento para they las give familias. groceries for ¿Ah? families. ¿Quiénes creen que van y se forman ahí? Who do you think are the ones that go stand in line? ¿Usted cree que se va y se forman las personas que tienen You necesidad? think that the people that have need go line up? Los primeros que van y se forman son los The cristianos. first people that go and line up are the Christians. Y los cristianos que tienen trabajo. And the Christians that have jobs. Y todavía vienen con un carro, si no último modelo. And they even come with with their brand new Vienen con una 2025 buena car. camioneta. They come with a big old truck. Vienen bien They vestidos come well dressed. y se paran en la fila And they para que les stand in den el line alimento. to get their free food. Porque dice, pues es regalado. Because they say, oh, it's Y free. entonces es la manera de pensar de And la that's the way iglesia. of thinking of the church. Y si la manera de pensar no And if cambia, the way of thinking doesn't change, siempre vamos a vivir de la misma forma. we will always live in the same Amén. way. Amen. Entonces, una persona que se conforma So a person that is conformed pierde su identidad, loses their identity. olvida su naturaleza They forget their nature, y olvida el propósito de Dios para su vida. and they forget the purpose of God for their lives. También una persona que vive conformada Also, a person that lives conformed, vive en una falta de compromiso. they have a lack of commitment. No se compromete en nada. They don't commit themselves to anything, Pero hasta en las más mínimas cosas. even in the most minimal things. ¿Sabe que hay hombres que no se comprometen en la crianza de los hijos? You know, there's people that don't commit themselves Ellos to se raising their conforman con children. trabajar y traer el You cheque know, they just conform themselves by working and y bringing cree a que check, eso es todo. and they think that's it. Y los que hemos criado hijos sabemos que eso no es así. And those of us who have raised children know that Si that's todo not fuera all of como it. You know, alimentarlos, if everything was just feeding them, yo hubiera tenido 15. well, I would have had 15 kids. Pero no es But así, that's not it. porque la crianza de los hijos implica mucho trabajo. Raising children is a lot of work. Y hay padres que no se comprometen. And there are parents that don't commit. O hay personas que no se comprometen, por ejemplo, en su trabajo. Or there's people that don't commit themselves to their job. Y viven una mediocridad And they live in a y mediocrity. siempre están And estancados. they are always stagnant. Nunca avanzan en su vida. They never advance in their lives. Porque no se comprometen y siempre hacen lo mínimo. Because they never commit themselves and they always do the same thing. Lo mínimo que puedan hacer para que les paguen el cheque. The minimum amount that they can do to get a check. Los estudiantes Students, hacen lo mínimo para pasar las materias. they do the least amount they can to be able to pass Sea their como classes. sea. Whatever it is, Y hasta mandan su mensaje a torre de they, oración. they even send their text to Tower of Prayer. Por favor, ore por mí para pasar la materia. Please pray for me so I can pass this class. ¿Usted cree que el pastor ora? You think the pastor prays? Yo no oro por eso. I don't pray for that. ¿Sabe por qué? You know why? Porque si ustedes estudiaron Because y if se you studied aplicaron, and you applied no yourself, necesitan la oración, van a pasar su materia. you wouldn't need prayer, you would pass that Y class. si no And estudiaron, if you didn't de study, todos modos no van a pasar porque el pastor ore por you're ustedes. also not going to pass just because the pastor prays for you. ¿Por qué? Why? Porque ustedes tienen que aprender a hacer algo diferente. Because you need to learn to do something O sea, hay differently. tres tipos de personas en la But vida. there's three different types of people Los in que life. son los que nunca hacen The nada, people that never do anything. no importa todo el potencial que It tengan. doesn't matter what potential you Hay una have. diferencia entre poder y potencial. There's a difference between power and potential. El poder es lo que nosotros ponemos en práctica Power is what we put into para practice poder lograr las cosas que son imposibles. to be able to accomplish the things that are impossible. El potencial son las habilidades y capacidad que Dios nos da Potential is the abilities and capacity para that God poder gives us prosperar, para poder ser to diferentes. be able to prosper and to be different. Pero
esa capacidad But that capacity, nunca va a dejar de ser capacidad it will never stop being para capacity. transformarse en poder And it will never transform si into nosotros power no somos responsables if con we lo are que not Dios nos ha dado. responsible with what God has given us. Entonces hay personas que siempre hacen lo mínimo para sobrevivir. So there are people that always do the bare minimum to survive. Solamente van a la escuela para que sus papás no los They regañen. just go to school so that their parents don't get them in trouble. Hacen lo mínimo en el trabajo. They do the minimum amount at work. Uy, yo pensé que aquí van a decir I amén. thought you Sí, were going to say, pastor. amen, yes, pastor. Mi pastor me enseñó hace mucho My tiempo pastor taught me a long time que cuando ago la iglesia está callada that es when porque the está church is escuchando. silent is because they're listening. Y entonces hay personas que siempre viven And estancadas so there's people that always live stagnant. y nunca, es más, van hacia atrás, nunca hacia adelante. You know, and it's much that they never move forward, they move Si back. tienen algo lo pierden. If they have something, they lose it. Hay otras personas que hacen las cosas bien. There are other people that do things Diga well. conmigo los que hacen bien las Say with cosas. me, the ones that do things well. Pero hacer bien las cosas But to do things well no te garantiza que tú vas a vivir de una manera diferente. does not guarantee that you're going to live differently. ¿Sabes por qué? You know why? Porque hay muchas personas que hacen las cosas bien. Because there are many people that do Es things más, well. It's more. Fuera de la iglesia, Outside of los church, no creyentes non-believers hacen mejor las cosas que los cristianos. do a better job than Se Christians. preparan mejor. They prepare Estudian themselves más. more, they study Y more. si es, por ejemplo, un oficio que tienen, And for example, if it's a job that they have, se esfuerzan por aprender bien ese oficio. they put in all the effort to Y learn los how to do that cristianos job creen well. que van a prosperar And Christians think they're going to solamente prosper porque son just cristianos because they're Christian y porque Dios dijo que me iba a and bendecir. because God said He was going to bless me. Es decir, no vas a prosperar And so you're not going to prosper si tú no haces las cosas con excelencia. if you don't do things with excellence. No basta hacer las cosas bien. It's not enough to just Hay do things muchos well. que hacen las cosas bien. There's lots of people who do things Y hay well. una competición muy fuerte en el mundo. And there's a great competition in the world. Y los hijos de Dios también tienen que competir And the children of God also need to compete con los que no son creyentes. with the non-believers. Pero como hacen las cosas bien, But because they do things well, pero no hacen las cosas con but they excelencia, don't do things with excellence, entonces nunca pueden sobresalir. then they can never stand out. No importa si tú eres cristiano, It doesn't matter if you're Christian. no importa si tú vienes a la It iglesia, doesn't matter if you come to church. no importa si tú te sabes toda la Biblia, It doesn't matter if you know the entire Bible. pero si tú no eres un trabajador que hace las cosas con But if you're excelencia, not a hard worker that does things with excellence, nunca vas a prosperar. you will never prosper. O sea, la oportunidad, And so the opportunity, el mejor puesto the best o el job mejor position, contrato or the best lo va a contract recibir una persona will be received by a que hace person las cosas con that excelencia. does things with excellence. No porque eres cristiano Not because you're Christian quiere decir que tú vas a vivir bien. doesn't mean that you will live well. Entonces la manera de pensar tiene que cambiar. And so your way of thinking needs to Tiene que change. cambiar si cambia tu manera de If pensar, your way of thinking changes, tiene que cambiar tu manera de hacer las cosas. your way of doing things also O sea, no changes. podemos ser cristianos And religiosos. so we can't be religious Pastor, Christians. amén, Pastor, aleluya, amen, gloria a hallelujah, Dios. glory to Y God. recitar toda la Biblia. And recite the entire Pero no Bible. importa cuánta Biblia tú But it sabes, doesn't matter how much Bible you know. sino que tú apliques la palabra de It's Dios. about you applying the Word of Y la God. palabra de Dios te da la And the sabiduría, Word of God gives you the wisdom. pero hay una diferencia entre sabiduría e But there's inteligencia. a difference between wisdom and intelligence. La sabiduría viene por la palabra de Dios, Wisdom comes through the Word of God. pero la inteligencia But intelligence es la capacidad de poder poner en práctica is the capacity or the ability to be able la to palabra de Dios put- en mi vida. put into practice the Word of Es God in my decir, life. Dios dice que tengo que hacer esto. So God says I need to do this. La inteligencia es cómo lo hago. Intelligence is how do I do Y it? el cómo estás haciendo las cosas And how you're doing things. es lo que te abre la puerta de oportunidad. It's what opens the door of opportunity. Porque cuando tú haces las cosas con excelencia, Because when you do things with tú excellence, estás honrando al Dios que te dio la oportunidad, you're honoring the God that gave you the al Dios que te opportunity. dio la capacidad, que te dio los dones. The God that gave you the capacity and the Y si gift. haces las cosas de una manera And mediocre, if you do things in a mediocre ¿por qué way, crees que Dios te va a honrar Why con do you- algo mejor? why do you think God would honor you with something better? Hola, Hello. ¿sigue aquí? You still here? Entonces, si estamos esperando
que este año sea diferente, So if we're waiting for this year to be any different, nosotros tenemos que cambiar nuestra manera de hacer las cosas. we need to change our way of doing things. O sea, no puedes ir el resto del año llorando So you can't go the rest of the porque year Dios no me crying, bendice, oh, why doesn't God bless me? porque Dios tiene Oh, preferidos, God has preferred porque people. aquel God has- hermano Dios lo bendice más. Oh, why does God bless him more? No, tú tienes que preguntarte No, you need to ask yourself, cómo estás haciendo las cosas, how are you doing things? cómo estás viviendo tu vida en Cristo, How are you living your life in Christ? cómo estás viviendo tu matrimonio, How are you living in your marriage? cómo tratas a tu esposa, How do you treat your wife? cómo tratas a tu esposo, How are you treating your husband? cómo estás comprometido en la educación How are you committed to the education de tus hijos. of your children? Papás, Dad, parents, ¿cómo están comprometidos en la educación y la crianza de sus hijos? how are you committed to the education and raising of Si your tú children? entras en el sistema de este mundo If you enter into the y system of esperas this world que la escuela eduque a tus hijos and you wait for the school to educate your y que el children sistema de este mundo le enseñe valores y principios, and for the system of this world to teach them tus values hijos and van a vivir principles, como vive el mundo. your children are going to live like the No world importa lives. que nacieron y crecieron en la It doesn't iglesia, matter if they were born and raised in church. pero y hay papás cristianos And there's Christian parents mandan a sus hijos a la escuela. that send their kids to school. Y entonces dicen, qué bendición el programa después de escuela. They say, "Oh, what a blessing it is Voy to a have trabajar that tiempo after-school extra. after-school Y program. mandan I'm a gonna los work hijos overtime." al programa después de And escuela. they send their kids to that after-school program. Y si pueden mandarlo a alguna otra actividad, lo And if you mandan. can send them to another activity, you send them to that one too. Pero nunca pasan tiempo con sus hijos. But you never spend time with your kids. Hay hombres que piensan que están prosperando There are people that think that they're y prospering que están avanzando en la vida and that they're advancing in life porque tienen buen trabajo, because they have a good job, porque ganan bien, because they make good money, porque están teniendo lo que nunca tuvieron. and because they have what they never had. Pero eso no quiere decir que estés prosperando. But that doesn't mean that you're prospering. Quiere decir que tú te has conformado It means that you've conformed con yourself tener lo que nunca tuviste with having what you never had. y que ahora tienes tal vez lo que tus padres no tuvieron, And that now you have what your parents didn't have. pero te conformaste con perder tu familia. But you conform yourself with losing your Hay family. hombres y mujeres There are men and women que pierden su matrimonio, that lose their marriage. mujeres que dejan de amar a sus esposos Women that stop loving their porque su husbands esposo nunca está, because their husband is never there. nunca la ama, He never loves her. nunca la He atiende, never pays attention no to pasa her. tiempo con ella Doesn't spend time with y her. pierde el corazón de su esposa. And he loses the heart of his O al wife. revés. Or the other way around. Pero dice, no, yo estoy bien, But you say, no, I'm doing good. porque mire, tengo el trabajo, Because look, I have my job. mire, tengo la cuenta de banco. Look, I have my bank account. No, tú te conformaste No, you conformed al yourself sistema de este to mundo the system of this y, world y de la manera que el mundo, in the same way that está the world viviendo. is living. porque los valores de este mundo Because the values of this están world completamente are cambiados. completely changed. Lo que para Dios no tiene ninguna What importancia, to God has no importance. el mundo le da mucha The importancia. world gives much importance. Pero para lo que Dios las cosas que para Dios son But the importantes, things that are important to que God, tienen mucho valor, that have lots of y value, tenemos que poner mucha atención en nuestra and vida, we need to put a lot of attention in el our mundo life. menosprecia. The world Y entonces belittles. la escala de valores en el mundo And the value and the scale of values está of this world completamente is cambiada. completely changed. Y si nosotros nos basamos en esos valores, And if we base ourselves off of those vamos values, a sufrir como el mundo sufre. we will suffer like the world Pero suffers. si nuestros valores son los valores del reino, But if our values are the values of the si nuestra kingdom, manera de pensar es a la manera de Dios, if our way of thinking is y to the way nosotros of God, cambiamos las cosas que estamos haciendo, and we change the things that we do, nuestros hijos no van a vivir lo que nosotros our vivimos. children will not live what we lived. No van a vivir lo que tus padres vivieron. You will not live what they ¿Por will not qué? live what your parents lived. No es porque vengas a la iglesia, It's not because you go to church, sino porque estás haciendo las cosas de una manera diferente. but because you're doing things differently. Entonces no te conformes al tiempo en el que estás viviendo. And so don't conform yourself to the No te time that you're conformes a living. perder tus hijos. Don't conform yourself to No losing te your perder. Ay, children. no sé. No sé por qué, pero tengo que hablar esto. I don't know why, but I need to speak this. Siento como que el Señor me puso un alto y me dijo, I feel like the Lord told me to pump the brakes. habla de este punto. Speak about this.
Porque hay muchos creyentes que se han dado por vencidos en su matrimonio. Because there's a lot of Christians that have given up on Se their han dado marriage. por vencidos con sus hijos. They've given up on their kids. Hay esposas que se han dado por vencidas con su esposo, There's wives that gave up on their husband, creyendo que nunca van a cambiar. believing that they're never going to change. Se conformaron con el divorcio. They conform themselves with the Y entonces divorce. dicen, And they say, oh, Dios me va a dar otro, God- un hombre de you know, Dios. God's going to give me a man of God. Y las mujeres y los hombres dicen, Dios me va a dar una mujer de Dios. And guys say, oh, the Lord's going to give me a woman, Para a que woman of sirvamos God, juntos so that al we can Señor. serve together, the Lord together. Y nos vemos, y yo veo a toda mi familia And I sirviendo see my juntos. entire family serving together. Sí, tú te puedes imaginar lo que tú Yeah, you quieras. can imagine whatever you want. Pero si tu manera de pensar no cambia, But if your way of thinking doesn't change, tú vas a amargar a esa mujer como amargaste a la otra. you're going to make that man bitter just like you did the other one. O vas a seguir celándola de la misma manera. Are you going to continue to be jealous of her? Vas a seguir maltratándola como lo hacías. And you're going to continue to mistreat her like you Entonces did. tu manera de pensar tiene que cambiar So your way of thinking needs to change. para que puedas comprobar cuál es la buena voluntad de Dios. So Diga that you can conmigo, la know buena what voluntad the de Dios. good will of God is. Entonces, cuando nos conformamos, So when we conform ourselves, comenzamos a vivir en un modo supervivencia. we start to live in a survival mode. Hacemos lo mínimo para poder We sobrevivir. do the least amount possible to be able to survive. Esposos que hacen lo mínimo en su casa, Husbands that do the least amount at home, esposas que hacen lo mínimo wives that do the minimum en su matrimonio, in their marriage, que están haciendo lo mínimo en su trabajo. that they do the least amount, the minimum in their Pero job. cuando tú haces lo mínimo, But when you do the minimum, tu capacidad intelectual, your intellectual tu capacity, capacidad espiritual y física es your disminuida. spiritual capacity is diminished. ¿Sabes que la palabra de Dios dice You know that the Word of God says que cuando tú no trabajas en el día de la cosecha, that when you don't work in the day of harvest, tú pierdes la fuerza de tu mano? you lose the strength from your Es hand. decir, que cuando una persona no hace las cosas con And so it's to excelencia, say that when a person doesn't do things with excellence, el hacer las cosas bien to do things well, y el esforzarte and to put in the effort, hace que la capacidad que está en ti se multiplique. it makes the capacity that's in you to multiply. Te das cuenta que puedes hacer cosas que antes ni siquiera soñabas, You know, you can sometimes you can do things that you que never nunca thought you could, creíste que podrías that you hacer never eso. believed that you could even do. Pero lo haces cuando pones en práctica But you y do usas it lo que Dios te ha dado. When you put into practice what God has given you. Entonces diga conmigo, hay que ser And so excelentes. say with me, we need to be excellent. Entonces hay quien se conforma con no tener So there's people that conform themselves y hay with not quienes se having, conforman con and tener. there's people that conform themselves with having. Se conforman porque tienen lo que antes no tenían. They conform themselves because before they didn't have anything. Se conforman con tiempos buenos, They conform themselves with the good times, pero dejan de but they esforzarse. stop putting in the effort. Y si Dios tiene algo más para ti, para tu vida, And if God has something more for you in your ya no life, lo ves y no lo recibes porque te you conformaste don't see it anymore en un tiempo bueno, because you conformed yourself in a good en un time, tiempo donde tu negocio estaba siendo bendecido in a time where your business was being blessed, y entonces te conformaste con eso and you conformed yourself, y ya no te seguiste and esforzando, you stopped putting in the effort. no te seguiste preparando para algo mejor. You didn't continue to prepare yourself for something La palabra better. dice que a todos nos acontece tiempo y The oportunidad. word says that we all have time and Es opportunity. decir, el tiempo viene para So the todos. time comes for everyone. La oportunidad se presenta para todos The opportunity is presented to y viene everyone, de Dios. and it comes La from God. pregunta es, ¿tú vas a estar preparado cuando venga la But the oportunidad? question is, are you ready when the opportunity comes? Entonces, entre más te prepares tú en tu vida, So the more that you prepare yourself in vas your a tener vas a poder aprovechar mejor las oportunidades. life, you will be able to take advantage more of those ¿Sí? opportunities. No es que Dios no te abra las puertas, And it's not that God doesn't open the doors es to que you. no estás preparado para entrar por esa puerta. It's that you're not ready to No es walk que through no that door. sea el tiempo de Dios, It's not that it's not God's time. sino que tú no puedes entrar en ese tiempo It's that you can't enter into that porque tu time manera de pensar sigue siendo de un tiempo pasado. because your way of thinking continues O to sea, be from a el past time. pasado déjalo atrás. So leave the past behind. Deja el sufrimiento atrás, Leave the suffering behind. deja el fracaso atrás Leave the failure behind. y olvídate de todo para que puedas And forget everything ver lo que Dios tiene para ti. so that you can see what Amén, God dale un has for aplauso you. al Señor. Amen.
Dice la escritura y termino. The scripture says, Dice, in sino Lucas, transformados por medio de la renovación de vuestro entendimiento. it says, but be transformed by the renewal Diga of your conmigo mind. transformación. Say with me, transformation. La otra traducción dice, pero sé transformado interiormente The other translation says, but be transformed por el internally Espíritu Santo by the Holy Spirit a través de renovar totalmente through renewing la manera en completely la que piensas. the way that you think. Entonces, el ser transformados, So being transformed, ¿cuántas veces le has dicho al Señor, Señor, cámbiame? how many times have you told the Lord, Señor, change transfórmame. me. Lord, transform ¿Nunca le has me. dicho a Dios? Haven't you ever told God Yo that? muchas veces. I told the Lord that a lot of times. Pero lo que el Señor nos está diciendo es que tú tienes que transformarte. But what God is telling us is that you have to transform Dios yourself. cambia tu manera de pensar God changes your way of thinking para que sean transformados. so that you can be transformed. La palabra transformación The word transformation es metamorfo en el It's- griego, is a metamorpho in Greek, donde viene la palabra metamorfosis, where the word metamorphosis comes from. y es el proceso que una oruga pasa And it's the process by which a caterpillar goes through para convertirse en una mariposa majestuosa. to turn into a majestic butterfly. Es decir, usted ha visto los So gusanitos, have you ever seen those little worms, las orugas. little caterpillars? La mayoría son muy feas y A lot of peludas, them are really ugly and llenas hairy, de pelos. full of these fuzz. Pero esas orugas But these se caterpillars, meten en su capullo they go into their cocoon. y entonces ellas dentro del capullo So they, inside of that sufren cocoon, una they suffer metamorfosis. through a metamorphosis. Ellas mismas se They transforman themselves, they transform y themselves. cuando llega el And tiempo when the time comes, salen del capullo they come out of the cocoon, y son unas mariposas muy hermosas. and they're very beautiful butterflies. Pasan de ser gusanos que se arrastran They go from being worms that drag a themselves ser on the unas dirt lindas mariposas que pueden volar. to be beautiful butterflies that fly. Son gusanos que se arrastran un par de centímetros. You know, they're these worms that just can go ¿Sabe? through a few Tiene- centimeters, drag themselves. las orugas tienen esta característica, Caterpillars have this que characteristic donde nace la larva, that where the larva is born, solamente caminan unos pocos centímetros alrededor. they can only walk a few centimeters around there. Nunca salen de ese pequeño They entorno. never leave that little world. Pero cuando se meten en el But capullo when they come into the cocoon y sufren esa and they metamorfosis, suffer that metamorphosis, entonces ellas comienzan a volar. and they start to fly. Y eso es algo que a mí me impresionó. And that's something that impressed me. Sabe que las mariposas pueden volar hasta 5,000 You know that kilómetros. butterflies can fly up to 5. Vuelan 5,000 kilometers. desde Canadá, del norte de They- Estados Unidos, They fly from Canada. atraviesan todo el país They go through the entire y country, llegan hasta la mitad del país de México and they go through halfway down to Mexico, solamente para reproducirse en ese lugar. just to be able to reproduce Y themselves in that place. como un pequeño gusano que se So arrastraba how can a little worm that would just puede drag volar itself tantos fly kilómetros so many kilometers para cumplir el propósito de su vida? to be able to accomplish this? ¿Sabe the cuál purpose es of el his life? motivo para que vuelan? You know what the purpose is that they fly? Ellas saben que si se quedan en ese lugar, They know that if they stay in that place, van a morir en ese lugar. they will die in that place. Y van a morir sin And they reproducirse. will die without reproducing. Van a morir sin dejar nada detrás de They will ellas. die without leaving anything behind. Entonces, en ese sentido, vuelan. And so that in that sense they Y fly. cuando vuelan es para cumplir el propósito que hay en su vida. And when they fly, it's to fulfill the purpose that God put in their life. Cuando un creyente es transformada la manera de pensar, When a believer is transformed, their way of es esa thinking, misma palabra que dice la escritura, it's that same word that the Transfórmate. scripture says, be transformed. cámbiate. Be transformed, Tienes change que yourself. sufrir una You need metamorfosis. to go through a metamorphosis. Es decir, en ti tiene que haber un cambio. So in you, there needs to be a change. No es que ahora soy un poquito It's diferente. not that right now I'm a little No different. puede ser de esa It manera. can't be that way. Una mariposa no es nada parecida a una oruga. Caterpillar is looks nothing like a butterfly. Cuando creyentes dicen, sí, ahí voy poquito a And when poquito. believers say, oh, you know, I go little by No, little. es al tiempo de Dios. Oh, you know, I'm on God's No, el timing. tiempo de Dios ya No. se te está pasando. God's timing is already leaving you. Y te quedaste, estás
No sé en cuántas temporadas I don't atrás, know how many seasons back you stayed. cuántos inviernos ya te dieron la How vuelta. many winters have already hit Y you? tú sigues como gusanito. And you're still like that little Cuando tú caterpillar, tendrías a que little estar worm, volando. when you should be flying Cuando already. tú tendrías que estar avanzando en When you dimensiones should be mayores. already advancing in greater Pero quien tiene que dimensions. But transformarse the one that needs to be eres transformed tú. is you, a través de tu manera de pensar. through your way of thinking. Es decir, que eres tú el que marca el cambio en tu vida. You are the one that marks that change Dios in te your da life. la palabra. God gives you the La word. palabra es poder de Dios. The word is power of God. El Espíritu Santo obra dentro de ti The Holy Spirit works in y you, te capacita and He gives you the capacity, físicamente, physically, espiritualmente spiritually, y en tu alma, en tu manera de pensar, and in your soul, your way of thinking, para que puedas vivir de una manera diferente. so that you could live differently. La transformación en tu interior The transformation inside of la you hace el Espíritu is Santo done by the Holy cuando Spirit tenemos la palabra de Dios. when we have the word of God. Pero la responsabilidad But the de responsibility hacer las cosas diferentes son tuyas. of doing things differently is Tienes yours. la palabra, You have the word, tienes el poder del Espíritu Santo que está dentro de ti you have the power of the Holy Spirit that is in you para que puedas hacer las cosas de una manera diferente. to be able to do things differently. Entonces deja de culpar a la vida, So stop blaming life. deja de culpar a tus padres, Stop blaming your deja parents. de culpar a la nación y al presidente, Stop blaming the ¿ah? nation and Deja the de culpar a president. tu esposo, Stop blaming your husband. deja de culpar a tu esposa. Stop blaming your wife. Y tienes que tomar And responsabilidad you need to take y tienes responsibility. que hacer las cosas de una manera And you diferente. need to do things differently. Si tú haces las cosas a la manera de Dios, If you do things in the way of vas a God, ver la buena voluntad de Dios, la vas a you will experimentar. experience the good will of God. Hay muchos que están adormeciendo al pueblo de Dios. There are many people that are causing the people of God to Y sleep. todo lo que hablan, oh, bendición, viene bendición And y viene everything that they bendición. speak is, oh, blessing is coming, blessing is coming. Dios blessing ya is nos ha coming. bendecido. God has already Y blessed este us. año que viene And this year that is to es come un año muy difícil. is going to be a very hard year. Es un año lleno de retos. It's a year full Es un año lleno de challenges desafíos. and challenges. Y no vamos a poder lograr And we are not going to be able to accomplish. y no vamos a poder cumplir la meta que Dios tiene para nosotros we are never going to be able to fulfill the challenge that God si tú the sigues goal that viviendo God has como for en us. el 2024. If you continue to live like you did in Y tú 2024, no puedes hacer las cosas como en el and 2026. you can't do things like you will in 2026. Porque si Dios quiere bendecirte because if grandemente, God wants to bless you greatly, pero tú sigues haciendo lo que hacías en el but you pasado, continue to do what you did in the past, no vas a poder tomar los desafíos de Dios. you won't be able to take the Es más, challenges of God. Hay gente que va a vivir todo el año con temores. You know, it's more, there's people that live their entire ¿Cuántos están year with esperando fear? gran bendición How de many are Dios? waiting for great blessing Pues of las God? grandes bendiciones de Dios vienen con los grandes pasos de fe. The great blessings of God come with great steps of faith. Porque dice la palabra que las bendiciones Because the word says that blessing y las promesas de Dios and promises of God se alcanzan por la fe y la are paciencia. reached by faith and patience. Y de acuerdo a la medida de fe que nosotros estamos viviendo, And according to the measure of faith that we're living, las cosas como las estamos haciendo, the things in which the way we're doing them es si tú vas a alcanzar las promesas de Dios o no las vas a alcanzar. is if you're going to reach the promises of God or not. Y mi oración es para que tú alcances todo lo que Dios tiene para ti And en my este prayer año. is that you can reach everything that God has Que for tu you this year. familia pueda disfrutar de esa bendición. That your family can reach that blessing. Y estoy orando para que tu familia sea restaurada. And I'm praying so that your family can be restored. Estoy orando para que finalmente madures. I'm praying so that you Y finally crezcas mature and espiritualmente. grow spiritually. Pero tú tienes que comprometerte con Dios. But you need to commit yourself Si with vas the a Lord. dárselo, dáselo If you're going to fuerte give al the applause to Señor. the Lord, give it to Him well. Di conmigo compromiso. Say with me, commitment. Si no te comprometes con Dios, If you don't commit yourself with God, las cosas no van a cambiar en tu vida. things will never change in your life. Si no te comprometes para servir a Dios, If you don't commit yourself to serving si God, no estás comprometido con tu if you're familia, not committed with your family, si no estás comprometido en tu if matrimonio, you're not committed in your marriage, ¿sabe que ese es el gran problema que tenemos? you know that that's the big problem we have. Los jóvenes no quieren casarse The youth don't want to get married, y los adultos tampoco. and the adults either. Pero ¿sabe cuál es la verdad? But you know why? Que no quieren compromiso. It's that they don't want commitment.
Quieren todos los beneficios, They want all of the benefits of, pero no se quieren comprometer. of it, but they don't want the commitment. Jóvenes que dicen, yo te amo, Youth that say, oh yeah, I love you. quiero vivir contigo And I want to live with you. y estoy Oh, enamorado, I'm so in love with you. pero no se But they comprometen, don't commit themselves. porque el compromiso Because the commitment demanda esfuerzo. demands effort. Y muchas veces eso es lo que lleva a vivir en una mediocridad. And a lot of times that's what takes you to live in Hay mediocrity. matrimonios que nunca, o hay parejas que nunca llegan al matrimonio. There's people that never reach marriage Después de tantos años viviendo juntos, after so many years of living together already. su matrimonio y su vida en todas las áreas se estanca. Their marriage and their matrimony in every area is stagnant. Porque la palabra dice que hay bendiciones que Dios da Because the word says that there's blessings that solamente God a los gives matrimonios, only to the marriages. los que se han The comprometido ones that have committed y themselves. llegan a ese And compromiso they con reach Dios that commitment with God. y ese compromiso con la persona que aman. And that commitment with the people, with the Y person entonces they se love. amargan la vida pensando por qué Dios no me And so bendice. they bitter their life because they say, oh, why doesn't God bless me? La pregunta es ¿por qué no estás dispuesto a salir de ese The conformismo question is, why aren't you ready to leave that conformity y aceptar el desafío de Dios? Amén. and accept the Dale challenge un of God? aplauso Amen? al Señor. Applause. Y eso es solamente para que resbale la palabra. Just so that the word can slide. Primera de Timoteo capítulo 6 verso 3 al 5. Verso 3. Primera de Timoteo capítulo 6 verso 3. 1 Timothy chapter 6 verse 3 Si to alguno 5. enseña otra cosa y no se conforma a las sanas palabras de nuestro Señor Jesucristo y a la doctrina que es conforme a la piedad, está envanecido, nada sabe y delira acerca de cuestiones y contiendas de palabras de las cuales nace envidias, pleitos, blasfemias, malas sospechas, disputas necias de hombres corruptos de entendimiento y privados de la verdad, que toman la piedad como fuente de ganancia. Dice, apártate de tales. Son personas, dice, que no se conforman a las sanas palabras. These are people that conform themselves to the words. No se conforman a la sana doctrina. And they don't conform themselves to the same doctrine. Escuche esto, no puedes conformarte So you cannot conform yourself al sistema de este mundo. to the system of this world. Pero Dios dice que tienes que conformarte God says that you need to conform o tu yourself, vida tiene que tomar la forma or your life needs to take the conforme form a la palabra de Dios according to the word of y God conforme a la doctrina. and according to the doctrine. ¿Qué es doctrina de la piedad? What is doctrine of mercy? Es nuestra manera de vivir la fe. It's our way of living the faith. Y si tu manera de vivir, And our way of living, tu manera de servir a Dios your way of serving y God de seguir a Dios and following God no se conforma a la palabra de Dios, doesn't conform itself to the lo que word la of God. escritura dice que el problema es que tu mente es una mente corrupta, The word says that the problem is that your mind is a corrupt mind, una mente que se ha desviado. a mind that has been deviated. Y dice la palabra, apártate de estas personas. And the word says, separate yourself from these people. Porque las personas que no se conforman a la palabra de Dios Because the people that don't conform themselves no to the word pueden of tener God una visión clara en su vida. cannot have a clear vision in their life. Las buenas costumbres se corrompen con las malas compañías. Good habits are broken by bad company. Y si tú vives y te desenvuelves And if you live and you unfold con personas que tienen malas costumbres y malos hábitos de with people vida that have bad habits of life y no vive conforme a la palabra de and Dios, they don't live according to the word of tu God, manera de ver la vida va a ser la misma que Él. your way of looking at life is going to be Y después tú vas a vivir lo mismo que Él está viviendo. and soon you will live what they're living. ¿Por qué Dios te dice apártate de esas Why personas? does God say separate yourself from Porque these people? solamente cuando tú te apartas Because only when you set yourself apart puedes tener una visión clara de lo que Dios tiene para ti. can you have a clear vision for what God has Por for eso una persona que camina conforme a la palabra you. de Dios That's why a person when they walk according va a to the tener word of una God, visión clara en la vida. they have a clear vision in life. ¿Te has preguntado cuál es la visión para tu vida? Have you ever asked yourself, what is the vision for my life? ¿Cómo te ves en los próximos 5 años? How do you see yourself in the next 5 years?
Un joven me dijo, yo me veo casado y con hijos. Someone said, "Oh, I see myself married and with kids." Yo le dije, pero no te gusta trabajar. And I said, "Oh, but you don't even like working. Yo no te veo casado. I don't see you married. Yo no creo que una mujer I can't see a woman con 2 dedos de frente with at least two fingers se of quiera size of their casar con forehead alguien y would vivir wanna con be alguien able que to no trabaja. marry someone who doesn't work. ¿Cómo te ves en 5 años? How do you see yourself in 5 years? ¿Cuáles son las metas que tú tienes? What are the goals that you have? Si tú te ves en el mismo trabajo, If you see yourself in the same job, haciendo las mismas cosas, doing the same things, quiere decir que tú estás conformado it means that you are y conformed no te has dado cuenta. and you don't know. Una persona que se conforma deja de avanzar, When a person is conformed, they stop advancing. pero deja de avanzar porque dejaste de soñar. But they stop advancing because they stop No dreaming. importa la edad que tú It tengas, doesn't matter how old you are. no importa lo que hayas hecho en la vida. It doesn't matter what you've done in life. Cuando tú dejas de vivir, cuando dejas de soñar. You stop living when you stop dreaming. Una persona envejece y muere A person grows old and y se dies. llena de todos los dolores y And they are enfermedades filled with all of the pains and sicknesses cuando deja de soñar y tener visión para la vida. when they stop dreaming and having vision El for sueño de life. Dios te mantiene sano y te mantiene The fuerte. dream and vision of God keeps you sane and strong. ¿Sabes qué es lo que mantenía a Caleb fuerte para la guerra? You know what would keep Caleb strong for A sus war? 85 años, When he was 85 years old, a sus 85 años era un viejito he was 85 years old man. que tenía la espada en la mano y had estaba his- listo had his para ir a sword in pelear. hand and was ready to go fight. Pero ¿sabes por But qué? you know why? Porque tenía muy clara la promesa de Dios Because he had very clear the promise y lo of que God Dios le había prometido. and what God had promised him. Y cuando él vio la tierra prometida And when he saw the y promised pisó land la tierra, and he stepped on the en su land, espíritu no podía conformarse. his spirit could not Uy, conform a ver, himself. por favor, Please, sígueme en esto. please follow me. Caleb no podía conformarse Caleb could not conform a la himself mediocridad que todo el pueblo estaba viviendo, to the mediocrity that the entire la manera en que ellos people hablaban, were living, the way in which la they manera en spoke, que ellos se the quejaban, way in which they la complained, rebeldía en que ellos the vivían. rebellion in which they Caleb lived. era diferente, Caleb was different. era de otro espíritu, He had another porque él spirit veía las cosas de una manera diferente. because he would see things in a Y different aunque way. ellos, todo el pueblo estaba diciendo, And although Ajá. the people would Mejor say, nos "Oh, regresamos a now, Egipto", we should have gone back to Caleb Egypt. no. And not Caleb. Caleb a sus 85 años Caleb, when he was 58 quería years, llevar a 85 years sus old, hijos a la he guerra wanted to take his kids to y war que sus nietos poseyeran la tierra. for his grandchildren to be able to possess Ya the hoy en land. día un hombre de 50 años se You está know, preparando para An morir. 85-year-old man nowadays is ready to Ya die. me voy a I'm jubilar, about to retire. me voy a poner un trapito en las I'm piernas, going to put a little a blanket on my recibir mi legs, cheque receive my check every y eso es week. todo lo que voy a And hacer. that's all I'm gonna do. No, Caleb se sacó No, la no, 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 no. cobijita Caleb y threw dijo, a that mí blanket nadie me off, jubila, and he said, no one's going yo to voy a retire tomar. me. Y vino por Josué. I'm going to take the land. And he came Y with, dijo, Josué, with bendíceme. Joshua. And he said, Joshua, bless Bendíceme me. porque voy a ir a tomar la tierra. Bless me because I'm going to go take that land. Josué no tuvo otra más que bendecirlo Joshua said, he had no other choice but to porque bless him. Caleb estaba tan bravo y tan Because seguro Caleb was so fired up que and dijo, sure. mi descendencia no va a morir en el And he desierto. said, my descendants is not going to Y live dijo, die yo in voy that a desert. meter a mis hijos a la tierra And he said, I'm prometida. going to take my kids to the promised Y land. él sabe que la tierra de la heredad de You Caleb, know that the inheritance and the la parte descendants que le of, tocó a Caleb, the part that belongs to sabe Caleb, que era la tierra más difícil you de know that it tomar was the most difficult land to porque take era la parte montañosa because it was the mountainous range. y militarmente tenían tenían la de perder porque iban subiendo. And looking at this from a military Pero standpoint, Caleb no le they were losing importaba. because they were on the lower Él sabía ground. que Dios estaba con él. But Caleb didn't care. Dios He le knew dio la that God was palabra with him, and y took él that word, hizo las cosas and he diferentes. did things different. Él habló de una manera diferente. He spoke in a different Y way. no importa que nadie quería tomar la And tierra. it doesn't matter that nobody wanted to take that Dijo, land. yo sí la voy a He tomar. said, I'm going to take it. Y se necesita personas que piensen de una manera diferente. And you need people that think differently. Gran parte de la iglesia vive conformada y estancada. A great part of the church lives stagnant and Pero conformed. se necesita creyentes, hijos de Dios, But que you need piensen believers diferente, and people of God who think differently. que sueñen con las cosas That grandes, dream with differently. que sueñen con la bendición de That Dios dream with big things y and trabajar por and the esa dream of bendición. God and the blessing of God and to work for it. Necesitamos una generación diferente. We need a different generation. Y este 2025 And que this
vamos a comenzar, 2025 that's going to start, necesitamos tener una perspectiva diferente we de la need to vida, have a different perspective of life, una perspectiva diferente del ministerio. a different perspective of the ministry. ¿Y cómo voy a hacer las cosas en este año How am I going to do things this year? para poder recibir todo lo que Dios tiene? Amén. Denle To un be able to aplauso receive fuerte everything al that God Señor. has. Amen. La alabanza me puede ayudar. Y la palabra de Dios revela quién eres, And the Word of God reveals who you cuál are, es tu identidad, what your identity is, cuál es tu naturaleza, what your nature is, cuál es tu propósito, what your purpose cuál is, es tu destino. what your destiny is. Revela cuál es tu herencia, It reveals what your inheritance is, cuáles son los bienes materiales para ti en esta tierra. what your material goods in this world will Te revela el poder sobrenatural que hay en ti. It reveals the supernatural power that there Te is. in revela you. la capacidad física e intelectual que necesitas It reveals the physical and intellectual capacity para that que you need puedas prosperar y hacer las to riquezas. be able to prosper and to make riches. Te muestra los recursos ilimitados que el Padre ha preparado It para shows ti you the unlimited resources that God has prepared for you desde antes de la fundación del mundo. from before the foundation of the world. La palabra de Dios te revela The Word of God reveals la ayuda angelical que Él designó a tu favor. the celestial protection that He's brought for you. Te muestra que naciste para triunfar y no para ser vencido. He shows you that you were born to triumph and not to be defeated. Y te muestra que Dios está contigo para siempre y hasta el fin del mundo. And He shows you that He is with you forever till the end of the world. La pregunta es, ¿qué es lo que tú piensas acerca de ti mismo? The question is, what do you believe about yourself? ¿Qué es lo que tú estás pensando de qué es lo que vas a lograr en este 2025? What is it that you think about what you're going to accomplish in this year? ¿Vas a creer lo que el mundo dice? Are you going to believe what the world says? ¿Vas a creer lo que la gente dice de ti? Are you going to believe what the world says about you and Lo people que say about los malos intencionados hablan you? acerca de ti. What the ill-intentioned people speak of you? ¿O vas a creer lo que Dios ha dicho de ti? Or are you going to believe what God says Y about si you? tú crees lo que Dios ha dicho de ti, And if you believe what God has said about you, no puedes seguir viviendo de la misma you manera. cannot continue to live in the same Este way. año tienes que hacer algo This diferente. year you need to do something different. Hechos capítulo 13, verso 22. Acts chapter 13 verse 2. Y ahora sí termino. Usted tiene que conocer a su pastor. Cuando need su to know your pastor pastor. dice, voy terminando, When your pastor says, I'm about to es finish, que faltan algunas citas. you know, as we still have a few more words to go. a few No, more. terminamos en esto. Acts chapter Más, 13 póngase verse de pie. 22. It's more. Please Con stand su up. Biblia en la mano. Please stand up with your Bible in hand. Hechos capítulo 13, verso 22. Chapter 13 verse 22. ¿Cuántos han recibido bendición de Dios? How many have received blessing Es from bueno. God? It's good. Y debemos de vivir agradecidos con lo que Dios nos da. And you will live grateful with what God gives us. Pero no te conformes con eso. Dios tiene mucho más para tu vida. But conform yourselves, don't conform yourselves because God has En so Hechos much more for your capítulo life. 13, verso 22 Acts dice, chapter 13 verse 22 says, quitando a hablando de Saúl, le presentó por rey a David, de quien Dios dio testimonio diciendo, he hallado a David, hijo de Isaí, varón conforme a mi corazón, quien hará todo lo que yo quiero. ¿Cómo me doy cuenta si he vivido conformado? how do I know if I've lived conformed? ¿Cómo me he dado cuenta si me he estancado en la vida? How do I know if I've been stagnant in life? Porque Dios dice, he encontrado a David, He says, I have found David, un varón conforme a mi a corazón. man that is according to my own No heart. quiere decir que David fuera igual que Dios. It doesn't mean that David was the same as Quiere God. decir que el corazón de David It means that the heart of David tomaba la forma del corazón de Dios. took the form of the heart of God. Que lo que David hacía, That what David did, que sujetaba su vida, that he held on to his life, las cosas que hacía, the things that he did, a la voluntad de Dios, to the will of God, a la palabra de to Dios. the word of God. Y dijo, Él hará lo que yo quiero. And he said, he will do what I want. Porque su corazón es un corazón que se ha conformado a mi corazón, Because his heart is a heart that's according to my que own, tiene la forma de mi corazón. that has the form of my heart.
Pero David ese corazón But David put that heart. es porque él decidió poner en primer lugar a Dios He had antes that que heart todas las because cosas. he decided to place God before any other things. Por eso Dios dijo, Él hará todo lo que yo quiero. That's why he said that he will do anything that I want. Ahora, la pregunta no es qué es lo que has logrado en la vida. Now the question is, what have you accomplished? La pregunta que accomplished in life? debes de hacerte en esta noche The question you need to ask yourself tonight es, ¿tú estás haciendo la voluntad de Dios? is, are you doing God's will? Puede ser que tengas el negocio, Maybe you have that business already, pero ¿estás haciendo lo que Dios quiere? but are you doing what God asked, what he wants? Esa es la pregunta que tú tienes que hacerte. That's the question that you need to ask yourself. Porque ahí te das cuenta si estás conformado Because then you'll see that if you are conformed, o tu corazón se ha formado conforme a la voluntad de Dios. or if your heart has been conformed to the word of God. Lo importante no es lo que tú quieres en la vida. The important things isn't what you want in life. Lo importante es qué es lo que Dios quiere para ti en tu vida. The important thing is what God wants for your Y life. cuando tú pones atención en eso And when you pay attention to that, y empiezas a tomar decisiones and you diferentes, start to make different decisions, entonces las cosas van a cambiar en tu vida. then the things will change in your life. Ya no vas a vivir estancado. You won't live stagnant anymore. Vas a prosperar en todas las áreas en tu vida. You will prosper in all the areas of your life. Vas a hacer lo que está en el corazón de Dios. You'll do what's on God's heart. Vas a vivir You'll live todo lo que Dios tiene para ti en este año. everything that God has for you in this Y year. dice la palabra que el propósito de Dios And the word of God says that y los planes de Dios para tu vida son de bien y no de the mal. purpose of God and the plans for God for you Este are año of good vas a and not cumplir evil. el sueño y la visión de Dios. This year you will accomplish the dream and vision of God for your Este life. año no solamente vas a ser bendecido. This year you're not only going to be blessed, Este 2025 vas a ser de bendición this 2025 you will be of y vas a blessing, bendecir a otros en tu vida. and you will bless others in your life, Porque ese es el propósito de Dios. because that is the purpose of Y God. vas a poder lograr cosas que antes no And lograste. you will be able to accomplish things that you couldn't Pero before. tienes que tomarte de la mano de Dios. But you need to take yourself by the hand of God. ¿Cuántos creen que Dios tiene cosas grandes y How many of you maravillosas? believe that God has great and marvelous things for you? Ahora, ¿estás dispuesto a hacer las cosas diferentes? Now, are you willing to do things differently? ¿Estás dispuesto a renunciar a tu orgullo Are you willing to renounce to your y a tu pride manera de hacer las and cosas? to your way of doing things? Cierra tus ojos ahí donde Close your estás. eyes there where you are.